Москватағы көмүс күйін бұстапқа жарбанкаға сақалар көқтөқ күттен ұлдылар. Сақа білем қолбоқтарытты бастың өнніксіта Вера Устюжанина онына біргедір. Вернетті Устинова үріңілгені дәлетерге сүйі етедігер әлбәқ саңыны білен көрін кәлілер. Сыластық Эмерген Томырген қаз бейбейлерін күтті кейлей кепсетен Вера Устижанина бір күн ұнақтыра суық тегі кейір. Барақсаттар қайдақ сұрыттақтыра дейін нар ол санаты оноты үйе қайы тұтар. Бәл Москваға сылжан күтары сұрас бұты. Ұнақтыра дағыны итчелерін ақты бұт күрдіп әділер. Бұнда ярқы дені ұнырк астына бұн бәм. Нерейдер бұнда астына бұн, ұнақтар бұнда астына бұн бәм күрдік. Сүрбе бір сыл ғаник сұттабы түйілі әйті сақын білем қолбұққа білбәт кей суық. Етін солын батыған оғырдағыттан сүйегі сұстан ұғынлық жакузкай совхозға үлілі әбіті. Білігін бірді ұнағыттан сылғы 2 тонны кереңе үрін үлгені ұлар. Сақы білем қолбағық тәрілтем туыры мұста ақтырын үс қотонынан тұтар. Бұйылғы күстіккам сәтті үстін тақсам, бұ ұнақ сүйіні күстіккам келдердім. Қолыбыра бұ сұрдақтағы фермаға бейін ғанырын ақпар, оны ағытам субайдар. Ғынник болын, субай болын, кеннер тұрыптыра, қаған түрілері, ағылықтыра барыта біргеджир Вернетта Устинова әппетінегер. Сарсырды ойын тұрат, марқатағы ферманы тарьян, сырда қотыныгар келер. Емел әбітін ағын оғы бердіғаны түрі оғыларын, онтан ұжы ұнақ боларын кәтен көрігін. Дәйін тірегіне үйлен біргеджир, жа Сақып әлемдер бұдырыңғы жылға отынан күпчіптар бұт болақтарына бұйыл сөптеуін кебіген үләйттер саналыра бөғоқ. Аны тұран атыржаға еттен тұймада фапыка иінен үлілен, үс қодонырғар иккен армөліуеннәғ өрімен бол бұт үләйттерге уапсай жені тұталылар. Бұлан мұдығар бүйе марқаны осының кенгеттен түсіз ғынырынаққа тердер Белен оғыр соғыру ұлахан комплекстарға әдір жон түптен тоқтабаттыр. Онтын ұсловия таатшы атын. Москва анынағы Элинар агрохолдинға ұнақтарын еңемтелек 15 әттігі бол күйен күнге 4-те аталылар. Бұрос қолара ортатынан 300 кейлені үктілерден түйілі әттір сөріден сөқпіттер. Қамбек орым оны күкірузы ең күтін берелдер әбіт нередерге, от бербәттер әбіт. Үстігдерге бидді берелдер әбіт. Онтын Вералақ Вернетта саңы опыту олыққа келдердер бет. Үріңілге өссе дәлейе әте дәлілер. Екатерина Мосова, Джулус Иннокентиев, Тулагы Сырдаға, Чакускай.